Dimapur district te etia conjunctivitis laga bimar beshi dangor para spread kurina jai ase, aru etu contain kurina rakhibo karne Deputy Commissioner Dimapur para 21st August para loi kena 26 August tak institutions khan bon kuribole laga orders di kena ase. To etu laga opor te ami khan aru bi mamla to kinika hoi kena etu conjunctivitis to prevent kuribo. To etu sob laga opor te ami khan charcha kuribole Doctor Aphong Longchar, tai to DCH aru MD, Nikos Hospital and Research Center Dimapur para ase. Aru tai to etu hi nohoi kena child specialist ekta ase. To ami khan juntu etia Dimapur te bimar chuli ase, suku bimar, etu laga opor te ami khan olop charcha kuribo. Sir, apuni kimti time Global Window ke dia karne bishi khushi paise, sir. Thank you so much. Apni la time di kena apni khan etu awareness spread kuribo karne etu apni khan coverage kuri de to. I hope etu la through para manu khan bishi help kuribo aru madad pabo ena asha kuri ase. To sir, etu suku bimar kile olai aru etu kinika spread hoi, nohole etu age group bi ase na nai? Aru bishi bhag sir bacha khan etu infect hua laga khobor bi pai ase. To etu laga opor te sir olop koi dibi na. Etu suku bimar kuntu ke conjunctivitis koi, etu alag alag naam para bi koi, ki eye flu bi koi, pink eye bi koi, aru nijor nijor la bhasha te bi alag alag thakibo pare, but it's one and same thing. To etu bi ekta infection ekta ase. So etu suku la infection tu etu either virus bi hobo pare, most commonly hoi jai, aru bacterial infection bi hobo pare, aru other causes bi hobo pare, like allergic conjunctivitis juntu ke koi. Nohole bi ini apni la suku te letra kunuba gusishe, nohole bi ini acid khan, ini toxic khan, fumes khan gusishe koile etu para bi same irritation hoi na inflammation hoi, etu moikhan la suku la boga part tu. So etu ke conjunctivitis koi. Hoile bi ajikali moikhan juntu bishi spread hoi na ajikali yate moikhan la Dimapur te, Nagaland te dikhi ase, etu most viral conjunctivitis he ase. Moikhan la hati te bi testing kurina report khan etu ase kurina etu virus ase isolate kura tu najane. Reports tu moi etia tak bi dikha nai. But etu moikhan etia dikhi thaka tu already North India, Delhi, dusra parts of India te tu already 3-4 weeks ago te etu la wave tu ahi kena tahan tu khotom hoise. So AIIMS la ekta tahan study kura hisab kura moikhan pura la news khan te dikha aru news kiba te dikha tu adenoviral infection tu etu la strain adenovirus kuntu ke koi, etu la he conjunctivitis tu virus tu dhuribo pare enika dikhi ase. Aru apni la etu question huda tu ki age group tu ki ase na nai koa tu there's eku age group nai, etu para tu ini sob bacha lura loi kena dangor bura buri sob ke ini lagibo pare. Etu moikhan apni khan bi jani thakibo kun kun khan dikha moikhan doctor khan para tu dikhi ase. Moi tu bacha ke sai hoile bi even ama baba para bi loi kena adam di family sob bi infection kura dikhi ase. Aru specifically bacha la opor te apni hudia tu ki etu etia moikhan dikha tu bacha khan la tu kile bishi hua nishina ase. It's not like takhan hi alag bishi bimar tu lagia nohoi, enia nohoi. Hoile bi etu ekta spread kuribo karne, bachibo karne tu hand hygiene nohole bi suku te nachubole la, etu la, etu ekta maintain kuribo lage, ha? So etu bacha khan tu napare. Dangor manu khan tu olop buji kena careful thake. Hoile bacha khan tu takhan ke nakhilibi, nachubi, hath dholabi koa tu, specially toddlers khan tu manibole bi nohoi. Etu karne takhan la opor te hi infection tu bishi aru spread tu bi olop fast wala hoi. So etu hi ekta reason ase. To sir, etu laga opor te etu common symptoms tu ki ase na? Common symptoms tu like naam para hi pink eye koi, tu first tu suku tu lal hoi kena dikhibo. Etu la opor te ekta eyes discharge, ye suku pani tu ula tu excessive bishi ulai jabo. Aru etu la opor te olop itching bi hobo pare. Hoile bi aru viral aru bacterial conjunctivitis, allergic, takhan la ekta difference tu olop, specially etu viral conjunctivitis wala tu apni suku te kiba ekta letra gusi kena thaka nishina ekta irritation ekta ahe goi. That's a foreign body sensation. To etu wala bishi thake aru suku pani ula tu bishi sticky kurina morning te uthia time te stick kurina pai, to etu wala iman tu nohoi. Hoile bacterial infection hoise koile tu etu sticky wala, etu pani wala tu bishi sticky thaki jai aru color te bi olop yellow nohole bi greenish aru kitiaba tu even khun ula nishina bi etu khan bi hobo pare. So etu bi ekta difference thake. Plus viral wala te tu etu khali suku ekla te na moikhan olop bukhar nishina, sordi kasi nishina bi etu khan other symptoms bi associated thakibo pare. So that's in short. How do we prevent the flu? So main infection tu apni la suku infection ase. So itu pra virus aro bacteria tu itu pra tate buhi kena ase. To itu ulai, to itu suku pani through pra ulai. To suku pani apni khan suku te itching kure, bikha time te nijor pra suku te chue. To chui kena itu hat te itu secretion tu lagi jai. Or apni khan kunuba kapra pra mushai nohoile bi tissue pra mushai na kiba ekta chuisile tate buhi kena thake. To itu same hat pra apni jai na kunuba saman di chui dise, nohoile bi phone di chui dise, aro more like public places te toh doorknob, dorja khulibo, bon kuribo, window khan ki ki ena chui toh, to next manu ahi kena etu tate chui kena apni etu nijor la suku di chuise koile toh, to ena hoise koile, that is how it spreads. So this is more what we call a fomite, through fomite spread kuri. So etu spread to main to etu pra kore. Okay. So that means, sir, bishi bhag Nagaland te toh ekta kahavat bi ase ki suku bikhai ase koile eye contact pra bi lage koi. So is that true? No, it's totally a myth. Hoi, ekjun ekjun ki sabi na sabi kurna, etu manu khan suku bimar la, suku direct saise lagibo de, koa toh etu enika jump kurna na jai. So etu toh enika toh nohoi. Okay. Then sir, etu sudden etu bimar outbreak Dimapur district te hua toh ki karone hoi ase sir, etu bi olop koi dibi na. Etu reason tu moikhan ketia monsoon khan enia pani bishi gira la time hoi, etu bishi warm humid climate khan start kuri jai, etu time te etu virus khan tu, etu eye flu la virus ikla, alag alag virus bi dikhi ase, moikhan etia tu dengue la bi dikha nishina. Etu la age te bacha khan tu etu adenoviral upper respiratory tract infection khan bi moikhan last 3-4 weeks age te dikhi. So etu khan enia etia season hisab pra etu, aro etu la eye flu la epidemic tu this year olop bishi hua nishina dikhe. But this is not something new. Etu every year time time te etu season hisab te ahi thake. But some years for some unknown other many factors tu ketia thik collaborate kuribo time te olop excess hoi jai. So I think that is one of the reason. Okay. To sir, bishi manu para etu suku bimar nohole suku bikha time te doctor logot najai kena nearest pharmacy te jabo aro suku bikhai ase, ekta eye drop dibi koi. To sir, etu bi advisable ase na nohoi, nohole as a specialist sir, apuni para bi kuntu eye drop nohole kuntu medicine cholaile bhal, kuntu advice kore sir? Etu treatment la side te tu first thing tu antibiotic la eye drop khan bi moikhan likhi kena diye de. Aru etu la opor te suku tu bishi dry nohole bi irritation nohoa karne etu artificial tears khan bi diye. Aru etu eye drop khan tu alag alag ase. So hoile bi etu it's not over the counter cholabole la bi nohoi as a rule. So hoile bi antibiotic eye drop moikhan bishi likhi thake. Kile mane etu virus ase. So next question tu virus te tu antibiotic kam nokore nohoi. And that next question is there. But apni la virus pra ketia suku tu bimar hoi jabo, etu time te eye laga immune system tu olop weak hoi jai. Aro bar bar apni khujili kore ki ki chui thaka pra etu eyes te chui na injury aro bacterial suppurated hobo pare. Etu karne moikhan antibiotic eye drop use kuri koi. Hoile bi ekta warning ekta moi dibo mon jai tu moi bishi wala patient khan ke over the counter pharmacy khan te khuji khuji jai na kina tu etu time te tate pharmacist khan pra jani kena hoile bi najani kena hobo pare. Steroid lo mix kurna eye drop wala di thake. Okay. Now steroid tu it's a very potent drug, bishi bhal drug ase, hoile bi bishi dangerous bi ase. So mane etu enika nachubole la condition te without thik thak doctor prescription nishina chuishi koile tu apni la dusra la part tu thik hoina aro complication hoina danger ase. Etu karne morom pra apni public khan ke moi kobo mon ase ki apni khan first thing to para tak health care kunuba doctor nohole bi nurse khan ke hoile bi consult kurna, etu antibiotic khan hoile bi ki ki chube, aro even jai kena upai nathake time te cholaise koile bi still steroid thaka tu bishi beware thakibi, morom pra etu tu nacholabi unless doctor pra prescribe kurile. So etu he apni ke kobo mon ase. Yes. To sir, suku bikhaise koile etu Naga manu bishi pra local treatment nishina bacha laga ama dudh to halile bhal hoi, nohole early morning pisap halile bhal hoi. To etu bi apuni suggest kore na nokore? Etu khan tu moikhan, like, aji la dunia te tu enika la hygiene maintain kuru, etu karne tu nacholai. Especially etu pisap khan thale, nohole bi ki ki alag alag thale tu, etu tu bishi dangerous ase, because etu khan te nijor ekta waste product ase. So etu pra tu help kura tu eku proof nai. Hoile bi moikhan la etu age te etu breast milk chola tu, breast milk tu in fact it contains so many antibiotics and aro tai la mane good bacteria mane kiba khan thake, ki cells khan thakibo, nohole bi apni la immunoglobulins khan thakibo pare. So it has a protective role, but as such tu there is no proven ki etu pra tu help kuri nai tu nai. Hoile bi kunuba jaga te eku nathaka time te tu manu khan cholai, etu pra tu I think mane eku harm tu nokuribo pare. But best is that specific problem te specific treatment kurile tu etu hi thik hobo. To sir, suku bimar bhal hobo karne kiman days normally loi, sir? Etu tai la tu depends on what kind of infection you have. So kunuba tu tai la viral infection hoile bi moi koa nishina etia tu adenovirus koi ase, hoile bi alag alag virus bi hobo pare. But usually tai la infective period tu 7, 10 to even 10 days or 2 weeks tak bi thaki koi. So etu karne like infective period tu bhal hole symptomatically tu depends, manu manu opor te kunuba tu olop strong khan tu jaldi tai la symptom tu hari jabo pare. But even then also apni la infective, still you can infect some other people. So etu infective period tu can be as long as even 10 to 14 days. Okay. That is why only the next question tu kini apni khan jodi bimar hoise koile tu apni office te jabo, leave lobo lage, school khan bon kuribo lage, etu la question bi ahi thake. So etu la opor te tu recommendation hisab te tu ophthalmologist khan ba aro etu association moi koa tu at least 10 to 14 days tu isolate kuribo lage ena koi. Etia Deputy Commissioner Dimapur pra 21st August pra loi na 26 August tak institution khan bon kurina ase. To etu spread nahobo laga contain kurina rakhi. So etu rightful decision ase na nai? Apuni ki koi, sir? Etu la tahan order ola toh ekta moi la hisab te toh bhal hi kurise na kobo, because bimar bacha khan toh alag alag sordi kasi la nohoile bi etu viral infection nohoile bi ki ki alag toh this year toh especially last year pra moikhan dikhi ase ki bishi hoi ase. So almost every day duita tinta bacha toh ekta class te for whatever reason diarrhea hoile bi absent hoi thake. But this time eye flu is spreading very too fast and then it's very very contagious ki apni aji lagise koile toh as early as 24 hours te bi etu la symptoms khan toh start hoi jabo pare. Aro moi koa nishina sordi kasi hoise koile at least kun ekta duita isolate kurile bacha la eye flu khan te toh stop kuribole toh you cannot, tahan ki chashma pindi kena patabi, hand sanitizer loi kena school te patabi, aro hand hygiene maintain kurile it's almost impossible as we know, as a parent hoile bi teacher hoile bi jani thakibo. So etu karne spread toh bishi fast hoi jabo pare. So I think the administration must have taken consultation from some good authority in the medical science, especially eye specialist khan aro epidemiologist khan kunuba la toh lui kena thakibo. So I think it's a right step to contain at least, because it will take a long time to control it, but at least ekta dangor ekta wave toh olop din karne toh control kuribo parise koile moikhan bi etu pra we get time to prepare ourselves, even the school also, because school is not only children, it has the teachers also. Tala bus driver kunuba bimar hoise, so or canteen la worker nohoile bi the other helpers khan kun khan school ekta run kurile modot kore, so everybody, bacha ekla nohoi na, dangor khan bi infection hoise. So I think taking that in view, I think they have issued this directive, so I think it's a good move. Okay. Sir, apuni logot kotha kurina etia laga recent suku bimar laga opor te, sir, apuni beshi kotha koi dise aro kinika kurina prevent kuribo etu laga matters te bi koise, beshi khushi paise, sir. But before we wind up the discussion, sir, apuni viewers khan ke message ki koi etu laga opor te? Etu viewers khan ke moi etu aji kobo mon ja toh etu la Global Window la channel through pra kobo mon ja toh ki any other bimar nishina etu bi eye flu tu bi ekta hoi ase. So etu ekta nutun ekta nohoi, of course. But at the same time, kitiaba kitiaba bimar khan toh ki ki hoile bi for whatever reason surge bishi hoi jai. So enika time te moikhan la best defense toh first toh moikhan etu ki ase olop bhal pra bujibole try kuribo lage. So aji apni khan ki ki huni ase etu khan through pra help kuribo ena bhabi ase. So prevention toh bishi simple ase. Nijor la suku ke chui kena aro saman khan ni nachubo lage. Toh hand hygiene maintain kuribi, para tak apni khan etu preventive step toh loi lobi. Aro apni khan kunuba bimar hoise koile toh morom pra para tak etu nijor ke isolate kurina manu khan ke spread nakuribole laga etu ekta responsible sense of responsibility thaki kena maintain kurise koile toh etu bi anytime COVID khan nishina aro dangor dangor problem ala nishina etu bi moikhan sob pari jabo. Hoile bi ekjon ekjon ke buji kena ekjon ekjon ke problem solve kurile, cooperation kurile toh pari jabo. So that's my hope. So that was Doctor Apong Longchar, aro tai pra koa apni khan huni paise. Conjunctivitis, juntu ami khan suku bimar enika mate, etu ekta common bimar ase. Mainstream India, Delhi phane tu etu bimar tu outbreak kurina rukha bi rukhi jaise. Ami khan Dimapur district te bishi spread hua tu etu ajikali hoi ase. Bhoi khabole eku nai, hoile bi hygiene maintain kuribi, aro koa nishina thik hath khan wash kuribo lage, aro thik eye drop chulabo lage, aro doctor logot jai kena ami khan consult kuribo lage koise. Aro yate tai bishi important kotha ekta koa tu, bishi Naga manu khan pra doctor ke consult nokurina nearest pharmacy te jai kena eye drop loi kena ami khan cholai thake. Hoile bi yate pharmacist khan pra bi najani kena bi di thakibo pare, hoile bi steroid eye drop etu tu bhal hobo, hoile bi until and unless doctor pra prescribe kura nai koile etu ketiaba karne tu gao karne infection bi hobo pare koise. Etu pra sob manu eye drops khan alag alag antibiotic khan chola time te doctor logot consult kurina cholabi koise. Aru etu suku bimar tu time eku bound nai, kunba 3 din te bi bhal hobo pare, hoile bi tai koa tu maximum 14 days tak thaki ase koise. To bacha khan majot te bi spread nohobo karne parents khan pra takhan ke thik se care kurina hygiene maintain kurile etu bhal hobo kurina ami khan huni paise. Aru etia juntu recently district administration pra school laga closure announcement dise, etu laga opor te bi Doctor Apong pra etu right move ase, so that bacha khan school te kun pra takhan ke dekbhal kuribo, takhan najani kena ekjon ekjon ke chui jabo, aru takhan hand sanitizer khan utilize kuribole etu nursery bacha khan, primary school bacha khan tu naparibo. So etu rightful decision ase, aru tai koa tu sob manu collaborate kurina etu laga bimar tu fight kuribo karne ekjon ekjon pra coordinate kurile etu sob bhal hobo kurina tai pra koa bi huni paise. To ami khan aru bi dusra din te Doctor Apong logote alag issues te ami khan charcha kuribo. Hoile bi viewers khan, etia karne imane. For more updates apni khan sai thakibi Global Window.